Ducati Lenovo pulang dengan tangan kosong dari MotoGP Mandalika 2025. MotoGP Indonesia jadi akhir pekan yang pahit buat Ducati. Di lap pertama, Marc Marquez terjatuh setelah bersenggolan dengan Marco Bezzecchi. Beberapa lap kemudian, giliran Pecco keluar lintasan di lap ke-7. Pecco juga tampil kurang meyakinkan sejak awal. Finish paling belakang di sprint race dan kesulitan di sesi kualifikasi. Bos Ducati, Davide Tardozzi, bilang mereka masih mencari tahu penyebab turunnya performa Pecco. Padahal, motor Ducati terbukti bisa kompetitif lewat Fermin Aldeguer dan Alex Marquez. Meski begitu, Tardozzi tetap optimis Pecco bisa bangkit di Phillip Island, salah satu sirkuit favoritnya. Gimana nih menurut kalian? Pecco bakal comeback di Australia atau masih kesulitan? Tulis di kolom komentar.